Ekwe, kōjeañ maroñ ke jutak ippān doon. Praise God. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo raelepen rainin ba amen. Ij ba ewōr jete ej ṃōṇōṇō ba amen. Hallelujah. Kwōpojak kein nōbar Anij ijo kwōj pād ie. Aolep ro rej tune in. Ikōṇaan bwe kwōn meḷọkḷọk aolep ta ko kwaar iooni, itok kōn juon būruon kōṇaan ioon Anij ilo raelepen rainin. Amen. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok, koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane. Ij lewōj service in. Jetōb Kwōjarjar bwe kwōn lotok kōm im uñūr kōm im kwaḷọk aṃ aiboojoj. Pād ippān worship team ilo aer lead kōm, aolep al in nōbar, al in kabuñ, rein rej tune in Irooj bwe en clear ilo aer roñjake. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. O, kōmij invite eok, Holy Spirit. Come in power. Ilo etan Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jenaaj nōbar eok. Come on, kabbokbok kein ijo kwōj pād ie. I'm trading my sorrow. I'm trading my shame. I'm laying it down for the joy of the Lord. Irooj aolepen am ñan Irooj ilo jibboñōn in rainin. This is my desire to honor you, Lord, with all I have, I worship you. All that is within me, I give you praise. All that I adore is in you. This is my desire to honor you, Lord, with all my heart. I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you, oh Lord. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you, oh Lord. Every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you, oh Lord. Every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your way in me. Irooj, ij lewōj būruō, lewōj aolepen am. Ij kōṇaan mour ñan eok, aolepen aō maroñ, aolepen aō kajoor. Kōṃṃan ñan eō aṃ kōṇaan, Irooj, ij lewōj būruō, lewōj aolepen am. Ij kōṇaan mour ñan eok, aolepen aō maroñ, aolepen aō kajoor. Kōṃṃan ñan eō aṃ kōṇaan. Yes, Lord. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Yes, Lord, you are worthy. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and ñan ṃaan. Eutiej King Jesus. Eutiej King Jesus. Aet, eutiej. Eutiej Emmanuel. King im King. King im King. Irooj im Irooj. Iju im raṇ jān kiiō ñan indeeo inaaj tōmak eok. Im ñan indeeo inaaj irooj in pād. Ewōr kōṇaan bwe in jerbal ñan eok. Irooj ij pād iṃaan mejaṃ. Wōn kōjeraaṃṃan eō. Jesus, letok kajoor. Ewōr kōṇaan bwe in jerbal ñan eok. Irooj ij pād iṃaan mejaṃ. Iien otemjej kwōn kōjeraaṃṃan eō. Letok kajoor ilo ña. Jesus. Letok kajoor ilo ña. Bar juon, ewōr kōṇaan. Ewōr kōṇaan bwe in jerbal. Come on, nōbar ijo kwōj pād ie. Irooj ij pād iṃaan mejaṃ. Iien otemjej kwōn kōjeraaṃṃan eō. Letok kajoor ilo ña. Jesus. Letok kajoor ilo ña. O raan otemjej kwōj kakajoor eō. Bwe in kajoor ñan jerbal eo aṃ. Ilo ña Irooj, ilo būruōm, ejjeḷọk aō maro, ejjeḷọk aō kajoor. Jesus. Jibwebwe eō. Jibwebwe eō. Eñin aō kōṇaan Irooj kwōn ḷam eō bwe in kōṃṃan ankilaaṃ. Eñin aō kōṇaan Irooj kwōn ḷam eō bwe in kōṃṃan ankilaaṃ. Hallelujah. Rainin jen joḷọk jidik iien jar ippān ro rej aikuj jar. Elōñ nañinmej ilo ānbwinnim kwōj aikuj kemour. Ikōṇaan invite eok ñan ijin ṃaan. Elōñ men ko kwōkōṇaan ioon Anij kake, kwōkōṇaan ioon men in kabwilōñlōñ. Come on. Wōnṃaantak, rainin ej ñan kwe. Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin. Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin ñan kwaḷọk an aiboojoj. Wōnṃaantak, wōnṃaantak, wōnṃaantak. Koṃṃool. Koṃṃool Irooj. Aolep ro rej tune in im kobatok ilo online. Ikōṇaan bwe kwōn lelōñḷọk peim ijo kwōj pād ie. Jān state eo kwōj pād ie, jān city eo kwōj pād ie. Come on, kwaḷọk ñan Irooj. O, koṃṃool Jesus. Sent your word and heal my disease. You are the Lord, my healer. Wōnṃaantak, wōnṃaantak, kwōj aikuj jar. You are my God. O, koṃṃool Jesus. That healeth me. You are the Lord, my healer. You sent your word. You sent your word and healed my disease. Kwaḷọk ke kwōj Anij, kwōj Irooj im ejjeḷọk bar anij ijellọkūṃ. Kwōj lo aolep ban im ṃōjṇọ. Kwōj lo nañinmej, ij jar bwe Irooj kwōn tōn ukōt aolep men ñan karōk eo aṃ. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. O, ilo etan Jisōs. Complete healing. Complete healing ilo etan Jisōs. Kwōj bōktok kemour. Kwōj bōktok kemour. Kwōj bōktok kemour jān ioon ṃanun ñan lọmọọren neen. Now in Jesus' name. Bōktok kemour, bōktok kemour, bōktok kemour, bōktok kemour. Ilo etan Jisōs. O, koṃṃool, koṃṃool. Letok aṃ naan in kemour. O Jisōs, ij jar kōn kemour. Ij jar kōn Kwōj bōktok kemour. You are my God. You are my God. Jesus. That healeth thee. Koṃṃool. You are the Lord, my healer. You sent your word and healed my disease. You are the Lord, my healer. You are my God that healeth thee. You are the Lord, my healer. You sent your words and healed my disease. You are the Lord, my healer. You are my God that healeth thee. You are the Lord, my healer. Irooj ej kemour jibboñōn in. Kwōj pād ilo jea ko, come on, lelōñḷọk peim. Irooj ej jino an kemour elōñ. Irooj ej jino an kōrōḷọk elōñ. Koṃṃool Jisōs. Kwe aō Anij. Kwe wōt Anij kwōj kemour. Ij aolep rein rej tune in. Aolep rein rej tune in jān kajjojo location, jān kajjojo city. Ilo etan Jisōs, bōktok kemour. Bōktok kemour. Bōktok kemour. Bōktok kemour. Aiboojoj ñan kwe. Jouj naaj wōnṃaanḷọk im jar. Kobaḷọk ippān rein rej aikuj jar kōn kemour. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Kwōj lo būruon armej rein aṃ. Kwōj lo aikuj kein aer. Ilo aer aikuj eok ilo kemour. Ij jar kōn kemour eo aṃ bwe en itok ioon kajjojo. Rein rej jutak ijin im rein rej tune in ilo raelepen rainin. Ij lewōj tikōn Marijan, Irooj. O, ijo ej babu ie, Irooj, ña ij jar kōn complete healing. Bōktok kemour ioon. Bōkḷọk aolep metak ko rej pād ilo ānbwin. Irooj, ij lewōj ijo ej babu ie. Pād ippān. Uñūri jān ioon ṃanun ñan lọpiden neen. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Come on, jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ta eo kwōj kōṇaan jar kake? Kwōjaje kajjien kajjitōk etan im ta men in aikuj eo an. Amen. Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie? Kajjitōk ippān rikaki Reno bwe en itok im bōk ṃaik in im lead kōj jar. Ña ikōṇaan bwe kwōn jar ijo kwōj pād ie. Ewi wāween an eklejia in jar? Ej jar koḷap. Kwōn ej jar koḷap ijo kwōj pād ie. Come on. Jen jar. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok jibboñōn in rainin Irooj, ña jar ṃaje wōj eo tu anmiiñ, tu anmooṇ Irooj, aolep men in aikuj kein kōm ar deḷọñtok kake Irooj. Anij Jemem ilañ, kwe wōt kwōmaroñ Irooj. Jibboñōn in rainin ña jar im claim i kajjojo aikuj kein am Irooj. Aikuj eo edik ñan aikuj eo eḷap Irooj, ña jar bwe kwōn kake ñan kōm ilo wiik in im kwaḷọk aṃ aiboojoj Irooj. Irooj āindein kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo etan Nejūṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Im aolep ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ij ba leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo raelepen rainin. Aet, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen, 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 amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō bwe epād ilo ṃweo iṃōn Jeova en ba amen. Ewōr jete ej kaṃṃoolol bwe emaroñ in pād ijin en ba amen. Ekwe jej itok bwe jen welcome e aolep ro raar kobatok im ro rej tune in ilo raelepen rainin im ej kab kein kajuon aṃ kobatok. First time aṃ kobatok im pād ilo service kein ilo King Springdale. Ekwe leḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie, eklejia in enaaj karuwainene eok kōn karuwainene eo eṃṃan tata. Ewōr ke juon? Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Elōñ ke ilo online, text ilo nōṃba ṇe ilo screen ṇe aṃ. Im kalikkar ke ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein. Ewōr jete ej keememej wōt karuwainene eo an ijin en ba amen. Jouj maroñ ke leḷọk karuwainene eo ñan kajjojo family, include rein ṃōttad im rej tune in ilo raelepen rainin im ṃōttad ilo service in. Im kwe im ña ilo arro kar itok im leḷọk ijo eṃṃan tata ñan Irooj. Kwō pojak ke? Juon, ruo, jilu. Come on, kōjro maroñ in kōṃṃane ṃōḷọk jān joñan in. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj. Ilo etan rikaki ro reḷap, jined im jemed, Doctor James Marocco, Pastor Coley, kobaḷọk Pastor Judge im Pastor Janet, Vice President in ad, Pastor Doctor Janelle, im rikaki rein jined im jemed, Pastor Dan im Pastor Bete. Ikōṇaan bōk iien in ilo etaer im kaṃṃoolol aolep family ko raar kobatok. Ijeḷā wiik eo kiiō kar juon wiik eo epoub ñan kajjojo family. Jej lo an lōñ utaṃwe ko jaar pād ie, elōñ ro raar pād ilo utaṃwe ko jet. Kaṃṃoolol Anij bwe jej pād ilo ṃweo iṃōn Anij. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ba amen? Okay, Anij en kōjeraaṃṃan im koṃṃool kōn aṃ kobatok im ṃōttaṃ ilo service in ilo rainin. Ikōṇaan barāinwōt kile aolep ri tōl rein, member rein, jouj maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan baaṃle kein rej tiljek wōt. Jeḷā kar juon wiik eo ak jet allōñ eo me kōm kar poub. Jaar jab maroñ in pād ippemi ilo elōñ Sunday. Ak kaṃṃoolol Anij bwe jouj maroñ ioon doon ilo Sunday in. Jaar jab maroñ pād ippemi ilo wiik eo kiiō kōn utaṃwe eo jouj jaar ilọk ilo etan aolep ri eklejia baaṃle. Ikōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol aolep family ko raar letok peier im jipañḷọk mej eo ad ñan Deaconess ak late Deaconess Anna Antipas, Anna David Antipas. Im kaṃṃoolol Anij bwe ededeḷọk. Im jekōṇaan kaṃṃoolol aolep family, ḷaptata jar ko ami wōj ilo ami wōj kar jar kōn baaṃle in ilo iien in epen ñan er. Im ikōṇaan kaṃṃoolol Anij. Ekwe, jej itok bwe jen lale kōjjeḷā kein ta ko rej kōṃṃan ilo King ilo wiik in im barāinwōt ilo allōñ in. Jouj im lale. Iọkwe. Eta in Wawa. Eta in Isaac. Im koṃ kōn ami kobatok ilo King's. Ijoje eñjake ṃood ippān armej, kajoor im wōr. Eñin men ko rej bōk jikier ilo wiik in kab aelōñ in. Ewōr prayer meeting ej bōk jikin 8 ñan 9 awa ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolep baaṃle. Ñan meḷeḷe ko reḷọkḷọk, iwōj ñan Next Step Table. Ak visit wōj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan kōj wōj. Aet, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Okay, ikōṇaan bar karoñ kōj wōj, sign up sheet im ñan peḷḷọk ilo Next Step Table. Ñe kwōnaaj involve ilo kajjojo ministry, aō wōj ñan Next Step Table im sign up. Ebajjeet, kōn ke kwōn jino aṃ bōk kuṇaaṃ ilo ministry kein im elukkuun ḷap aikuji aṃ itok im jipañ ilo elōñ wāween. Ewōr jete ej errā in ba amen? Kobaḷọk wōt ilo kōjjeḷā kein, jekōṇaan barāinwōt kakeememej kōjeañ bwe June 5, 6, 7 im 8 ej conference eo ad ilo Maui. Im ñe kwaar jaje schedule in, ekwe im ñan lukkuun confirm, ejjeḷọk oktak, ejjeḷọk jānij, ej conference eo an aolep ri Ṃajeḷ im enaaj kōṃṃan ilo Maui. Ia eo ej kōṃṃan ie? Ilo Maui. Im aolepen eklejia kein an ri Ṃajeḷ, jouj jenaaj kobaḷọk ilo conference in im date ko kaṇe, June 5, June 6, June 7, im June 8. Ratimjuon im wōnṃaanḷọk aṃ pepe. Ñe kwōnaaj bar joḷọk juon wiik im enjoy ippān ajri ro nejiṃ, family eo aṃ, aṃ pepe, kwōn ba aṃ pepe. Amen. Kwōnaaj joḷọk jidik iien im joḷọk aṃ ippān ajri ro nejiṃ. Ekwe juon in iien. Men eo dein, likūt ṃani ñan side. Ebajjeet, kwōn maroñ in kake ñan baaṃle eo aṃ. Kwō jab kōṇaan bar kiki ippān bar juon eṃṃaan. Amen. Ejjeḷọk eṃṃaan lowaan ṃwiin. Kwō jab kōṇaan bar kiki ippān bar juon eṃṃaan. Kwō kōṇaan bwe kwe im baaṃle eo aṃ eṃōj. Amen. Ebajjeet, kwōn lukkuun anemkwōj. Kwōn kōṃṃane ta eo kwōmaroñ in kōṃṃane ilo iien in kōj wōj jenaaj pād ijeṇ. Kwō ban etal im rule by bar juon eṃṃaan. Kwō ban etal im rule kōn bar juon kōrā. Ak kwe im baaṃle eo aṃ enaaj pād ilo juon kapijuknen. Elōñ wāween ko kwōmaroñ in kōṃṃani. Im jekōṇaan rōjañ aolep ri eklejia bwe eñin ej date eo im enaaj lukkuun confirm im enaaj lukkuun final. June 5, 6, 7 im 8. Eñin ej iien eo. Im March 8, jenaaj kōṃṃane opening service eo an Young Adult. Lukkuun enaaj kar kōṃṃan inne. Ak kōn meeting eo an aolep jaar jab maroñ in kōṃṃane im jej leṃaanḷọk ñan Jādede in ej itok, 8 raan. Young Adult ro, ro rej pād ilo age in jān 18 ñan 30. Ekwe, jouj im pād. Service eo enaaj kōṃṃan ilo 6 awa jota ilo Jādede, March 8 raan. Jete raan? Ṃaaj 8 raan. Jouj im jab meji ñe ewōr ṃōttaṃ young adult. Invite tok. Amen. Bwe en jeḷā kōn Jisōs. Ekwe erkein ej kōjjeḷā ko jemaroñ in bōktok ñan kōjwōj ālikin wōt jar rainin. Jej kūr ñan ri eklejia ñe jouj maroñ bar pād wōt jidik. Jen bar kakeememej kōjwōj kōn ta kein rej pād iṃaan, jerbal kein adeañ im rej pād iṃaan. Ewōr jet ej errā en ba amen. Hallelujah. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Eo jej itok bwe jen leḷọk ilo rainin. Eñin men eo jej kōṃṃane im ej ad jinoe. Juon envelope, ruo opportunity. Ta meḷeḷein rikaki? Kwōmaroñ leḷọk ñan tithes and offering. Kwōmaroñ leḷọk ilo daily seed. Ak men in joortak ko jet. Amen. Jekōṇaan karoñ kōnke kōjwōj en jab bōk wōt ta eo me jej jar imminene kake. Daily seed ḷọk iaan, tithes and offering ḷọk iaan. Am juon envelope, ruo opportunity. Kwōmaroñ door tithes and offering eo aṃ, kwōmaroñ door daily seed eo aṃ ilo juon wōt envelope. Ewōr jet ej meḷeḷe en ba amen. Rainin jej itok bwe jen leḷọk. Kwōkōṇaan leḷọk ilo online. Okay, ejjeḷọk oktak ta eo jej kein kōṃṃane. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan encourage kōjro jān naan kein an Anij. Jabōn Kōnnaan 3 jebta. Ña ij riit 5 eoon. Laḷwōj ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. 5 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba, kwōn lōke Irooj kōn aolepen būruōṃ. Kwōn jab kajjitōkdikdik kōn men ko kwōj ḷōmṇak bwe kwōjeḷā. 6 eoon. Kwōn keememej Irooj ilo men otemjej kwōj kōṃṃani, im enaaj kwaḷọk ñan eok iaḷ eo ejiṃwe. Ewōr jet ekōṇaan bwe Irooj en leḷọk ñan e iaḷ eo ejiṃwe. En kwaḷọk ñan e iaḷ eo ejiṃwe. 6 eoon, ej ba kwōn keememej Irooj ilo men otemjej kwōj kōṃṃani, im enaaj kwaḷọk ñan eok iaḷ eo ejiṃwe. Iaḷ eo ejiṃwe ilo aṃ kōjerbal ṃani ko aṃ. Iaḷ eo ejiṃwe ilo aṃ manage finance eo aṃ. Amen. Im ta eo ej ba ijin, ña ij lo nōṃba 1, ej kwaḷọk ijin ilo 5 eoon, kwōn lōke Irooj kōn aolepen būruōṃ. Kōn ta? Kōn aolepen būruōṃ. Meḷeḷein kwōban kajjitōk in, ta eo kwōj kōṃṃane ilo rainin? Ebajjeet? Kōnke ej itok jān būruōṃ. Ejjab itok jān kōṇaan eo wōt aṃ, ak ej itok jān būruōṃ. 6 eoon ej ba kwōn keememej Irooj ilo men otemjej kwōj kōṃṃani, im enaaj kwaḷọk ñan eok iaḷ eo ejiṃwe. 7, kwōn jab ḷōmṇak bwe kwōmālōtlōt, ak kwōn kautiej. Aolep ren ba kautiej. Kwōn kautiej Irooj im jab kōṃṃani men ko renana. Amen. 8, eḷaññe kwōnaaj eọroñ naan kein, renaaj āinwōt uno eo ej kōmo kinej ko kinjam im kadikḷọk aṃ metak. 9 kab 10 eoon. Kwōn kautiej Irooj ilo aṃ leḷọk ñan e joṃakaj. Im rainin, jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan eo ej kōjeraaṃṃan kōj. Ruo naan ko ikōṇaan bwe kōjro en kōḷmānḷọkjeṇ kaki ilo arro kar riiti eoon kein. Nōṃba 1, lōke Anij. Nōṃba 2, kautiej Anij. Amen. Im rainin jej itok bwe jen kautiej Anij. Ke kōjro ar itok ilo service eo kiiō jibboñ, men eo jinoin tata kōjro ar kōṃṃane, kautiej Anij ilo nōbar. Amen. Kiiō kōjro ej itok bwe kōjro en kautiej Anij ilo arro leḷọk ijo an jān jeraaṃṃan ko ad. Kwe aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj leto letak envelope ilo rainin. Enaaj wōnṃaanḷọk wōt basket kein im leto letak. Kwōkōṇaan bōktok offering eo aṃ im bar drop e ijin aolepen both way. Rej maroñ in jerbal ilo rainin. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Elōñ ke jelikjab jāne? Ña ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in, ikōṇaan kōttar eok. Praise God. Elōñ ke jelikjab jāne? Enaaj wōnṃaanḷọk im jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwōj continue kōjeraaṃṃan kōm. Kōmij itok bwe kōmin lewōj ijo am jān jeraaṃṃan kein aṃ. Kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kaṃṃoolol eok im ej nōbar eok. Eñin naan eo kwōj jiroñ kōm bwe kōmin lōke eok im kōmin kautiej eok ilo jeraaṃṃan kein. Kōjeraaṃṃan aolep pā kein repojak in kōṃṃane ro rej jab maroñ. Ilo etan Jisōs. Koṃṃool wōt. Amen. Jouj jenaaj leḷọk. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Ij lewōj aolep nōbar, ij lewōj aolep nōbar, ij lewōj aolep nōbar. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Joḷọk peim ijo kwōj pād ie im joḷọk jidik iien. Kaṃṃoolol ijo kwōj pād ie. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool kōn kwōj pād ijin. Koṃṃool kōn kwōj lotok kōm. Koṃṃool. Kōm ban jook in kaṃṃoolol eok Anij. O, koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool, Jisōs. Koṃṃool. Koṃṃool. Glorify your name. Glorify your name. Yes. We glorify your name in all the earth. Oh, we glorify your name. Glorify your name. Glorify your name in all the earth. We glorify your name. Glorify your name. We glorify your name in all the earth. We glorify your name. We glorify your name. Come on, jen lōñ ṃaan. We glorify your name. Yes, we glorify your name. We glorify your name in all the earth. Eṃṃan im kōrā ippān doon. We glorify your name. We glorify your name. We glorify your name in all the earth. We glorify your name. We glorify your name. We glorify your name. We glorify. Holy Ghost. Jesus, koṃṃool. Jesus, koṃṃool. Glorify your name. Oh, we glorify. We glorify your name. We glorify your name. Fire in Jesus. Fire in Jesus. Fire in Jesus. We glorify your name. We glorify your name. Yes, we glorify your name. We glorify your name in all the earth. Hallelujah. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool, Jesus. Koṃṃool. Ej pād ijin. Ej kōṇaan lotok eok. Ej kōṇaan uñūr eok. Kōṃṃan jikin Jetōb Kwōjarjar ilo būruōṃ. Kōṃṃan jikin Jetōb Kwōjarjar ilo būruōṃ. Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar. Shubalara mama. Kwōn jino aṃ kōpeḷḷọk būruōṃ ñan e. Bok in Jemes ej lukkuun kaalikkar. Ej ba koṃwin uraaktok im enaaj uraak wōj. Jetōb Kwōjarjar eban itok ñe kwōban uraakḷọk ñan e. Shuba ba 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 ra ba ba. Come on, church. You can do better. Kwōmaroñ in kōṃṃan eṃṃanḷọk ñan Jetōb Kwōjarjar jān joñan in kōjro ej kōṃṃane. Hallelujah. Jesus. Ej kōṇaan iioon eok. Ej kōṇaan iioon eok. Kwōn jab reject e. Jab reject e Jetōb Kwōjarjar. Ej pād itūrūṃ, ej pād itūrūṃ, ej pād itūrūṃ. Jino aṃ kōpeḷḷọk būruōṃ ñan e. Kōpeḷḷọk būruōṃ ñan e. Shubalara baba. Oh, Jesus. Kijeek eo aṃ en itok ioom. Aiboojoj ñan kwe. Aiboojoj ñan kwe. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Come on, jouj im leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jetōb Kwōjarjar. Ij ba leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jetōb Kwōjarjar. Oh, Jesus, come on. Hallelujah. Ilo ad continue jutak wōt ijoko jej pād ie. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ñan Rom 10 jebta. Kōjeañ riit ralitōk eo laḷwōj ñan 21. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Rom 10, 8 ñan 21. Ñe ejjeḷọk Baibōḷ ippaṃ, ekwe reiṃaantak ñan screen in ṃaan. Im jouj im riit ippān doon. Kwōpojak ke in riit ippa? Ij ba kwōpojak ke in riit ilo jibboñōn in, ba amen. Jouj im kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō. Men eo ij ba eñin. Naan eo an Anij epaake eok ilo lọñiṃ im ilo būruōṃ. Eñin naan in tōmak eo kōmij kwaḷọke. Eḷaññe kwōj kwaḷọk kōn lọñiṃ Jisōs ej Irooj im tōmak ilo būruōṃ bwe Anij ear kōjerkakpeje e jān mej, kwōnaaj bōk lọmọọr. Kwōnaaj ita? Wōnṃaanḷọk wōt. Bwe jej tōmak ilo būruōd im Anij ej kowānōk kōj. Jej kwaḷọk kōn lọñiid im jej bōk lọmọọr. Bwe jeje ko rej ba, jabdewōt eo ej tōmak ilo e ejāmin ajeḷọk. Men in Āinwōt an jeje koba, eñin aiboojoj in pātok in ro rej bōktok naan ko reṃṃan. Ak ejjab aolepeer raar bōk naan ko reṃṃan. Aiseia make ear ba, Irooj, wōn eo ear tōmak naan eo kōm ar kwaḷọke? Innām tōmak eo ej waḷọk ñe jej roñ naan in Anij. Im roñ naan in Anij ej waḷọk ilo kwaḷọk kōn Kraist. Ak ij kajjitōk, eṃool ke aer jab roñ naan eo? Ejjab ṃool. Bwe raar roñ āinwōt an jeje koba. Ainikier ear ilọk ñan aolepen laḷ. Naan ko aer ear tōpar jabōn laḷ otemjej. Iar kajjitōk, ij bar kajjitōk. Ta ro ri-Israel raar jab jeḷā ke? Moses eo ṃoktata iaan armej otemjej raar uwaak im ba, inaaj kōṃṃan bwe ro doō ren bane jet armej ro ejjeḷọk aer aelōñ. Inaaj kallu ro doō kōn juon aelōñ eo armej ro ie rejajeḷọkjeṇ. Im eḷapḷọk an Aiseia peran ke ej ba, ro raar jab pukot. Ak an ri-Israel ba, ear eḷḷọke pei raan eo ñan ro ri-kōpiliia im ri-juṃae. Jen jar. Irooj, koṃṃool. Koṃṃool kōn naan in kōm pojak in roñjake. Naan eo ekkañ jān jāje ko ruo mejān. Naan eo ej bōktok mour ñan kōm. Naan eo ej itok bwe en kakeememej kōm. Naan eo ej itok bwe en kaketak kōm. Kwōj ba ilo bok in Jon 1:1, naan eo im kwe rej juon wōt. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. Kōpeḷḷọk būruōm ñan receive ta eo kwō pojak in jiroñ kōm. Lọjilñōm ñan roñjake ta eo kwō pojak in ba ñan kōm. Kapit karijeraṃ, kapit armej rein. Katakin eō im katakin er ilo raelepen rainin. Ña ij jar kōn anointing eo aṃ bwe en itok ioō im ioon armej rein aṃ. Kōmaroñ eō ñan kwaḷọk kōn ta eo eṃool jān jeje ko rekwōjarjar ilo naan ko aṃ. Ilo etan Jisōs. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan worship team. Kaṃṃoolol Irooj. Praise God. Koṃeañ lukkuun eṃṃool. Ikōṇaan kaṃṃoolol aolep ro rej pād ilo ministry im rej serve ilo ministry. Jouj maroñ ke leḷọk bwijin bar kabbokbok ñan aolep rein me jej jab lo er ak rej serve. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok. Hallelujah. Amen. Title in message eo iar bōktok ñan kōjro ilo raelepen rainin ej ba ukeḷọk. Ña ij pād ilo Texas im pād ilo utaṃwein im ij lo an jeremkej men in mour im mej. Ak jeremkej mej ñan armej. Jemaroñ in wonder ita. Jemaroñ in bwilōñ etke. Ak ñe kwōnaaj lale naan ko an Anij eṃōj an karōk iien. Im naan in kōjro ej pojak in roñjake, ej jab itok bwe in kalel mour eo aṃ. Ej itok bwe in kakeememej kōjro. Ebajjeet eñin kōṇaan eo an Anij ñan kōj bwe jen itok ñan e. Ewōr jet ej errā en ba amen. Im rainin ej kakeememej kōj bwe jen maroñ in lo an Anij kōjeraaṃṃan kōj im door kōj ilo juon jikin eo ejenoḷọk. Ebajjeet kōnke nōṃba 1, jejeḷā e, im jeḷā e meḷeḷein ukeḷọk. Aolep ren ba ukeḷọk. Ukeḷọk ej key eo ñan lo aiboojoj an Anij. Ukeḷọk ej key eo ñan lo jeraaṃṃan eo an Anij. Ukeḷọk ej key eo ñan ad jeḷā wōn in Anij ilo mour ko ad. Jeban lo an Anij kōjeraaṃṃan. Jeban lo an Anij kwaḷọk an aiboojoj. Kōnke jelukjak kōn ta ko laḷ in ej kalukjak kōj kaki. Ña iar kwaḷọk ilo raan in Wōnje eo kōn naan in anjọ jān kọkkure ko an devil. Baibōḷ ej ba ej itok āinwōt juon ri-kọọt. Jerbal eo an ej kọọt, ṃōṇe, im kōjeepepḷọk. Jerbal eo an kōṃṃan bwe jen jab receive naan eo an Anij. Amen. Imaroñ ke door kajjitōk in ippedwōj ilo raelepen rainin, ewi wāween bwe in lo an Anij kōjeraaṃṃan eō im family eo aō? Ewi wāween bwe in lo an Anij kōjerbal eō? Ewi wāween bwe in lo an Anij kōjeraaṃṃan eō? Nōṃba 1, ej ukeḷọk. Amen. Ke iar jab jeḷā Jisōs ilo mour eo aō, iar lukkuun lo apañ. Iar lo aō lukkuun jerata. Iar lo aō lukkuun apañ men otemjej. Ak ālikin aō itok ñan Jisōs, aolep men ko me ij jañin kar kōṃṃani, rainin ña imaroñ in kōṃṃani. Ña iar kwaḷọk kōn naan in, jān jaje kajjieṃ ñan jeḷā kajjieṃ. Kwōjeḷā bajjek, ilo iien eo kwōj ukeḷọk, kwōj juon men in kōṃanṃan eo an Anij im ekaaṃ ippān armej. Ebajjek, kōnke ewōr juon men eo ej mour ilo mour eo aṃ. Amen. Ewi wāween bwe in lo an Anij kōjeraaṃṃan eō im family eo aō? Step eo jinoin tata ej eñin, ukeḷọk. Im title eo aō ilo rainin, Ukeḷọk. Amen. 2 Chronicle 7 jebta 14 eoon, ej lukkuun quote ijin, ej ba eḷaññe renaaj jar ñan eō im ukeḷọk im oktak jān nana ko raar kōṃṃani, innām inaaj eọroñ er. Ak ñan aṃ kōjro en kalimjek naan kein ruo. Nōṃba 1, ukeḷọk. Nōṃba 2, oktak jān nana. Im nōṃba 3, jān jerọwiwi otemjej. Amen. Eḷaññe renaaj jar ñan eō im ukeḷọk im oktak jān nana ko raar kōṃṃani, innām inaaj eọroñ er jān ijo ilañ im jeorḷọk jerọwiwi ko aer. Ta eo ej kōjepel kōjro jān Anij? Jerọwiwi. Ta eo ej kōṃṃan bwe Anij en jab lo kōj? Jerọwiwi. Ta eo ej kōṃṃan bwe en penjak lọjilñin Anij jān jar ko ad? Jerọwiwi. Ak lale ṃōk ta in ej ba ijin, eḷaññe renaaj jar ñan eō, ñan wōn? Ñan Anij. Im ukeḷọk. Aolep ren ba ukeḷọk. Im ukeḷọk im oktak jān nana ko raar kōṃṃani. E jān throne eo an enaaj eọroñ. Lale ṃōk naan in ijin. Ilo iien eo kwōj ukeḷọk, kiiō ewōr juon relationship epaake kōjro ñan Anij. Im ta eo ej kōṃṃane? Ej eọroñ jar eo aṃ. Jemaroñ in kajjitōk etke eruṃwij an Anij uwaak jar ko ad? Kōnke ewōr juon men eo ej kōṃṃan bwe en penjak an Anij roñjake jar ko ad. Ewi? Jerọwiwi. Im ij tōmak step eo jinoin tata ej eñin, ukeḷọk. Ālikin an Iv im Adam kar jab pokake, Anij, Baibōḷ ej kwaḷọk bwe Anij ear bōk mejān jān laḷ in. Amen. Ilo bar juon wāween, ear kōttoḷọk armej jāne. Anij ear jab ṃōṇōṇō kōn ta eo Iv im Adam ear kōṃṃane. Taujin iiō tokālik ear letok ej nejin ej make wōt bwe en lọmọọren laḷ. Kwōnaaj lale ilo eoon kaṇe jet ej ba, ear itok āinwōt juon kein medik ñan laḷ. Amen. Ear likūt campus eo an kiiñ. Ear likūt ilo aereañin kōn nejin kiiñ. Im itok im mej kōn jerọwiwi. Ebajjeet? Kōnke kwe im ña kōjro en maroñ in ukeḷọk im oktak jān jerọwiwi ko ad. Jisōs ear likūt campus eo an kiiñ im itok im mej kōn jerọwiwi ko an elōñ. Jisōs ear itok im ettoto ioon Calvary im mej im eñtaan kōn jerọwiwi an elōñ. Rainin devil ejjab kōṇaan bwe armej ren jeḷā kōn lọmọọr. Rainin tebōḷ ejjab kōṇaan bwe armej ro ren jeḷā kōn lọmọọr eo an Anij im ukeḷọk ṃokta im lo revival. Ebajeet? Kōnke jerbal eo an ej itok bwe en ṃoṇe, kọkkure im kijepeḷọk. Jilu men ko ej itok bwe en kōṃṃani. Nōṃba 1, ej itok bwe en ṃoṇe. Nōṃba 2, ej itok bwe en kọkkure. Nōṃba 3, ej itok bwe en kijepeḷọk eok. Ak imaroñ ke encourage kōjro rainin? Jisōs ear itok im kōṃṃan iaḷ in lọmọọr im kōṃṃan bwe jen oktak jān jerọwiwi. Ebajeet? Revival en bōk jikin ilo mour ko ad. Jon 14:6 ej ba, ña iaḷ eo, ña ṃool eo, im ña mour eo. Ilo iien eo kwōj itok ñan Jisōs, mour ej bōk jikin. Bōlen kwe in juon kwaar kobatok ilo rainin im ej pād kajjitōk in ilo būruōṃ. Ewi wāween bwe in rōḷọk jān ta kein eto aō lokjak kaki? Imaroñ ke ba ñan eok, ukeḷọk. Itok ñan Jisōs. Amen. Im kwōnaaj lo rōḷọk ilo mour eo aṃ. Ij keememej juon iien, rūkaki in ear ba kōmin ilọk in jar ippān juon ri nañinmej ilo hospital. Im ke kōmij itaakḷọk ilo hospital ilo room eo ej pād ie, ṃokta jān aṃ kar jar iar kajjitōk kajjitōk in. Kwōkōṇaan ke mour? Im ear ba naan in, aet ikōṇaan mour. Im ij ba ñan e, kiiō bwe kwōn lo mour ej ukeḷọk. Ālikin aṃ kọkueḷọk aṃ jar ippān im rọọl, juon raan jān raan eo juon ej call tok complete healing. Ebajeet? Kōnke ededeḷọk an Anij bōktok kemour ioon. Amen. Eṃōj an kōṃṃane juon relationship eo epaake Anij. Ilo iien eo kwōj itok ñan Jisōs, mour ej bōk jikin. Jen lale ṃōttan naan kein an Anij rej jiroñ kōj ilo rainin. Nōṃba 1, ilo 9 eoon ej ba ijin, eḷaññe kwōnaaj kwaḷọk kōn lọñiṃ Jisōs ej Irooj im tōmak. Im ta? Come on, im ta? Im tōmak ilo būruōṃ bwe Anij ear kōjerkakpeje e jān mej, kwōnaaj bōk lọmọọr. Meḷeḷein ejjeḷọk kalijekḷọk. Either elōñ aṃ jāān, ejjeḷọk aṃ jāān, ak ñe kwōnaaj kūr ñan Jisōs, innām lọmọọr ej bōk jikin. Ebajeet? Kōnke ej ba ijin ilo 9 eoon, eḷaññe kwōj kwaḷọk kōn lọñiṃ Jisōs ej Irooj im tōmak ilo būruōṃ bwe Anij ear kōjerkakpeje e jān mej, kwōnaaj bōk lọmọọr. Armej ro an Anij, ña tōmak ejjab jide bwe kōjro en roñjake naan in. Amen. Bōlen kwe in juon kwōj kappok uwaak ñan kwe. Bōlen kwe in juon lowaan ṃwiin kwōj kappok uwaak ñan mour eo aṃ. Imaroñ ke encourage eok im ba ñan eok, itok ñan Jisōs, ej kiiō. Ebajeet? Kōnke ej ba ilo bok in Jon, ña iaḷ eo, ña ṃool eo, ña mour eo. Meḷeḷein ilo iien eo kwōj kwaḷọk Jisōs ilo lọñiṃ im tōmak ilo būruōṃ, ej ba ijin, kwōnaaj bōk lọmọọr. Jekdọọn kwōj itok jān aelōñ ta, jekdọọn ñe elōñ aṃ jāān, jekdọọn ñe ejjeḷọk aṃ jāān, jekdọọn ñe elōñ aṃ ṃweiuk im ejjeḷọk aṃ ṃweiuk, ak ilo iien eo kwōj kūr ñan Jisōs, lọmọọr ej bōk jikin. Amen. Ilo iaḷ ko aṃ, ilo aṃ make iaaṃ, kajjitōk eo in, ewi wāween bwe in revival? Ewi wāween bwe in lo mour ukeḷọk? Ri-Ṃajeḷ ro ṃōtta, likao im jiroñ ro ṃōtta, naan in ej ñan kōjro jiṃor. Lọmọọr ej ñan wōn? Ñan jejjo wōt ke, ak ñan aolep? Lọmọọr ej ñan aolep. Ña ijjab jook in ba men in. Either rūttā, rūteiej, irooj im lerooj, lọmọọr ej ñan kwe. Amen. Ebajeet? Ñe ejako Jisōs ilo mour eo aṃ, ejjeḷọk kajjitōk kwōnaaj ilọk ñan hell. Amen. Rom 10:10. Jen lale ṃōk jerbal eo an ri nana eo. Bwe jej tōmak ilo būruod im Anij ej kowānōk kōj, jej kwaḷọk kōn lọñiid im jej bōk lọmọọr. Bwe jeje ko rej ba jabdewōt eo tōmak ilo e ejāmin ajeḷọk. 12. Men in ej ñan armej otemjej. Bwe ejjeḷọk ikōtaan ri-Ju im ri-aelōñ ko iṃaan mejān Anij. Bwe Anij ej Irooj ñan armej otemjej. Ñan wōn? Come on, ñan wōn? Ñan armej otemjej. Im eḷap an kōjeraaṃṃan ro otemjej rej kūr ñan e. Kwōnaaj ke lo jeraaṃṃan in? Ukeḷọk. Lale ṃōk ta in ej ba ijin, ejjeḷọk ikōtaan bwij kein. Ak Anij ej lọmọọren ro rej kūr ñan e. Anij ej kōjeraaṃṃan ro rej kūr ñan e. Maroñ ke kajjitōk in lọmọọr in ej itok ñan wōn? Ej itok ñan aolep. Ri-Ṃajeḷ, itōn ri-pālle. Amen. Ri-Mejiko, ri-kilmeej, Oriental. Lọmọọr ej itok ñan aolep. Jisōs ear jab mej kōn juon wōt, ear mej kōn aolep. Kajin otemjej. Jerbal 2, ak Jerbal 4 jebta, 12 eoon. Jen lale ṃōk ta in Paul ej ba ijin, ej ba lọmọọr ej itok jān e wōt. Kōnke ejjeḷọk bar juon ilo peḷaakin laḷ in eo Anij ear letok. Kwōjeḷā armej raṇe me kwōj roñ aer ba, e, Messiah eo, karrab er. Ebajeet, ejjab itok jān naan ko an Anij. Ewōr jete ej errā in ba amen? Jerbal 2 jebta 4 eoon, 12 eoon. Lọmọọr ej itok jān e wōt. Kōnke ejjeḷọk bar juon ilo peḷaakin laḷ in eo Anij ear letok etan ñan armej bwe jen maroñ in bōk lọmọọr kōn e. Lale ṃōk. Eñin men eo kwōj aikuj in meḷeḷe kake. Eñin men eo jej aikuj in meḷeḷe. Jeban ukōt tōmak ko ad kōnke jejeḷā ṃool eo. Jeban jāniji tōmak ko ad, ebajeet, jejeḷā ṃool eo. Rainin elōñ rej ba er Messiah eo. Elōñ rej ba ña eo, ña e. Ñe kwōroñ armej rot in kwō ba bōkḷọk ñan hell. Amen. Ebajeet, kōnke ejjab itok jān naan ko an Anij. Imaroñ ke roñ amen? Elōñ ri Kristian relukkuun confuse. Kwō jab aikuj confuse bwe ej itok jān naan ko an Anij. Amen. Nōṃba 3. En kar wāween an laḷ in ñe ear ejjeḷọk wōṇāān jerọwiwi. Ikōṇaan bwe jen lale ilo Kolosse 1 jebta im 13 eoon. Ej ba ear lọmọọren kōj jān kajoor an marok im ear kōjparok kōj im likūt kōj ilo aelōñ eo an Nejin ejitōnbōro. 14, eo ear kaanemkwōj kōj meḷeḷein ear jeorḷọk jerọwiwi ko ad. Wōn eo ear jeorḷọk jerọwiwi ko ad? Nejin ej make wōt. Baibōḷ ej letok ñan kōj aolep kōjatdikdik ilo ad jelṃae jerọwiwi. Kōnke ear lọmọọren kōj jān kajoor an marok im ear bōktok ñan kōj aelōñ eo an Nejin. Amen. Ilo iien eo kwaar pād ilo marok, kōṃṃan ko aṃ, naan ko aṃ, ṃakūtkūt ko aṃ, kōḷmānḷọkjeṇ ko aṃ, raar an ri marok. Rainin, ilo iien eo kwaar itok ñan Jisōs, ejako aṃ bar kōḷmānḷọkjeṇ rot kein. Ejako aṃ kōṃṃani ta ko kein kōṃṃani. Amen. Ejako aṃ ṃanṃan eṃṃaan. Ejako aṃ ṃanṃan kōrā. Ejako aṃ kwaḷọk naan ko rejjab eṃṃan. Imaroñ ke roñ amen? Ebajeet, kōnke eṃōj aṃ itok ñan Jisōs. Ña iar kwaḷọk bwebwenato kein elōñ iiō remootḷọk. Ke iar ilọk im jerbal, ña ij tallōñḷọk ilo bōklep in wa ña ij lo juon wallet. Im ke ij ālōk wallet in, kwōj kōnono kōn 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100. 100 wōt kobban. Im kwōjeḷā ta eo ej itok ñan būruō? Bōki. Ak ewōr juon ainikien aidik ej itok ilikintok. Kwe ri-Kristian. Im ej aṃ etal jān marok. Ñe iar jibwe wallet in, kajju ñan opiij eo an jipiñ, im ba ñan supervisor eo, iar lo juon wallet. Im ke ij leḷọk wallet in, im ālōke ba, wow, kwōn kar bōki ke aṃ. Ij ba ejjab juon jerbal eo ejiṃwe. Kōnke ña ij juon ri-karijeran Kraist. Naan in ri-karijeran Kraist, act like Christ. Kōṃṃan ko aṃ en āinwōt Kraist. Kōnono ko aṃ en āinwōt Kraist. Im ke rej call e armej in an wallet in, kwōjeḷā ta ear kōṃṃane? Ear kaṃṃoolol. Kwōlukkuun eṃṃool. Elōñ kōmin ko, ekwe aṃ rot. Elōñ kōmin ko ear letok ñan eō, aṃ rot. Amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Lale ṃōttan ej ba ijin, Rom 1:16. Ij jab jook kōn gospel eo, bwe ej kajoor an Anij ñan lọmọọren ro otemjej rej tōmak. Ilo jikin jerbal eo aṃ, ewōr juon kajoor ej itok ñan eok. Im witness armej. Kwaḷọk kōn Jisōs. Kwaḷọk kōn iọkwe eo an Jisōs. Lale ṃōttan in Paul ej ba ijin, ij jab jook kōn gospel eo. Bwe ej ta? Come on, ej ta? Ej kajoor an Anij. Ejjab an Walmart. Ejjab an Cargill. Ak an wōn? Come on, an wōn? Kōḷap aṃ ba etan Anij. An Anij. Ij jab jook kōn gospel eo, bwe ej kajoor, ej kajoor an Anij. Amen. Ij jab jook kōn gospel eo, bwe ej kajoor an Anij ñan lọmọọren ro otemjej rej tōmak. Ṃokta ñan ri-Ju ro, im barāinwōt ñan ri-aelōñ ko. Ñan wōn? Kōjeañ. Abkaj. Amen. Kwe im ña. Ej kajoor ñan kōjro. Rainin armej rej etal ñan hell kōnke ejjeḷọk ej kwaḷọk kōn kajoor kōn gospel eo. Ta gospel eo? News eo eṃṃan. News eo ear bōktok jeorḷọk bōd. Bwe jen maroñ in lo revival ilo mour ko ad. Jen jeṃdoon ippān juon Anij eo ekwōjarjar. Kwōjeḷā ta kwōj aikuji? Kwōjeḷā ta eo jej aikuji? Jeorḷọk bōd. Kajoor in jeorḷọk bōd ear kōṃṃan ioon debwāāl, ear wiaik ñan e. Ebajjeet, ewōr kajoor ilo jeorḷọk bōd. Ewōr kajoor ilo aṃ itok ñan lọmọọr. Jeorḷọk bōd jān jerọwiwi. Jeorḷọk bōd jān utiej bōro. Jeorḷọk bōd jān nana otemjej. Im oktak jān aolep men ko renana im itok ñan Jisōs. Ewi wāween ad oktakḷọk ñan e kōn lọmọọr in? Ewōr emān men ko iar bōktok ñan kōjro. Ewi wāween bwe in oktakḷọk ñan e ilo lọmọọr in? Nōṃba juon, tōmak bwe Jisōs ej Anij im ri lọmọọr. Nōṃba ruo, ukeḷọk jān jerọwiwi, oktak jān nana ko aṃ. Nōṃba jilu, kōṃṃan bwe en ad Kiiñ. Nōṃba emān, kwaḷọk ñan laḷ in kōn e. Amen. Men eo āliktata, ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Ewi wāween bwe in lo an Anij kōjeraaṃṃan eō? Lọmọọr. Ukeḷọk. Itok ñan Jisōs. Amen. Itok ñan Jisōs. Aolep ro rej roñjake im rej live im tune in, kwō jañin jeḷā lọmọọr, itok ñan Jisōs. That's the key. Kwōj ṃōk in lo an tepil ikkure kōn family eo aṃ, itok ñan Jisōs. Kwōj ṃōk in lo an tepil ikkure kōn ajri ro nejiṃ, itok ñan Jisōs. Kwōj ṃōk in lo an tepil kōjerataik eok, itok ñan Jisōs. Amen. Kwōj ṃōk in lo an tepil ikkure kōn mour eo aṃ. Come on, itok ñan Jisōs. Enough is enough. Ejjeḷọk iien play game. Ej iien ad itok ñan lọmọọr. Ri Ṃajeḷ ro, nejin Anij ilo jibboñōn in, lọmọọr ej kii eo ñan kwe im ña. Bwe Anij en kalimjek kwe āinwōt juon nejin eo ear kōṃanṃane. Epen an juon jemān kalimjek juon nejin eo ej kōṃṃani men ko renana. Amen. Ak kōn iọkwe in ear jilkintok nejin ej make wōt bwe en mej kōn kwe im ña. Amen. Itok ñan Jisōs. Ukeḷọk. Kii eo ñan kwe im ña. Ukeḷọk. Oktak jān nana ko tepil ej ṃoṇe eok bwe kwōn kōṃṃani. Amen. Kōjeañ ar riiti wāween ad itok ñan Jisōs. Kōjeañ ar katak ippān doon. Ewāween bwe jen lo men kein reṃṃan Anij ej kōṇaan ukeḷọk. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Itok ñan e. Itok ñan Jisōs. Itok ñan Jisōs. Ro ṃōtta, ejjab accident bwe kwōn roñjake naan in. Ebajjeet, John ej kōnono kake, e iaḷ eo, eṃool eo, emour eo. Jerbal an ri nana eo itok bwe en ṃoṇe bwe jen jab itok ñan Jisōs. Men eo eṃṃan in Jisōs ear itok im letok an mour ñan elōñ. O inaaj kar ña eo ioon debwāāl. Come on. O inaaj kar tok im mej. O inaaj kar ettoto ioon debwāāl eo. Ak Jisōs ear bōk ijo jikin. Jen likan ṃaan ippān doon. O inaaj kar ña eo ioon debwāāl. Come on, nōbar e ijo kwōj pād ie. O inaaj kar eñtaan im mej. Koṃṃool Jisōs. Inaaj kar ettoto ioon debwāāl tok ilo rainin. Ij jab kōṇaan ṃōkaj im kōjeṃḷọk iien in. Bar itok im roñjake naan in. Kwō jañin jeḷā Jisōs. Kwōnaaj lo mour. Kwōnaaj lo rōḷọk. Baibōḷ ba kwōn kajutak peiṃ ñe kwe in. Come on, wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Kwōnaaj ukeḷọk, wōnṃaantak. Kwōnaaj bōk Jisōs bwe en aṃ ri lọmọọr. Wōnṃaantak. Itok ñan e. Itok ñan e. Iṃaan rebwāāl eo. Jisōs. Wōnṃaantak, ewōr ke juon? Bar juon, itok ñan e. Itok ñan e. Wōnṃaantak. Ñe kwe in, wōnṃaantak. Kwōnaaj leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Wōnṃaantak. O itok ñan e im buñ iṃaan rebwāāl eo. Wōnṃaantak, ij kōttar eok, ewōr ke juon? Kwōnaaj itok ñan Jisōs. Wōnṃaantak. Jab kōjenolọk kajjitōk in ñan kwe. Rainin ej raan in lọmọọr. Ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Ñe kwe in, wōnṃaantak. Bōk aṃ peran. Irooj ej kōnono ilo būruōṃ. Wōnṃaantak. Itok ñan e. O itok ñan e. Itok ñan Jisōs. Itok ñan Jisōs. Kwe in, wōnṃaantak. Wōnṃaantak. Elōñ ke ilo online? Likūt ilo comment eo aṃ ña in juon rikaki. Ak ñe kwōpād ijin, wōnṃaantak. Ededeḷọk ippān doon, itok ñan e. Āliktata, ewōr ke juon? Wōnṃaantak. Itok ñan e. Rebwāāl eo. Āliktata. Bōlen kwaar juon ri Kristian. Kwaar juon eo ear jerbal ñan Anij. Mālōtlōt in jidik iien kwōj bar oktakḷọk. Emaroñ ke ba ñan eok im encourage eok? Ejjañin jeṃḷọk an Anij kōn an kōjerbal eok. O kwe in, āliktata. Kwōnaaj itok ñan Jisōs. Kwōj ṃōk in lo an tepil ikkure kōn family eo aṃ. Kwōj ṃōk in lo an tepil ikkure kōn mour eo aṃ. Ñe kwe in, āliktata. Wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Ewōr ke juon? Ewōr ke youth? Ewōr ke young adult? Ewōr ke eṃṃaan? Ewōr ke kōrā? Baibōḷ ej ba etiljek im wānōk eo ej kwaḷọk Jisōs ilo lọñiin, tōmak ilo būruon, rainin lọmọọr ej bōk jikin. Revelation 3:20 ej ba ej jutak ilikin aṃ aor. Come on, ri Kristian ro, jar ijo kwōj pād ie. Shubalarama. Ewōr ke juon? Hallelujah. Ewōr ke juon āliktata? Ikōṇaan bwe aolep ren anōk naan in jar kein jān ṃaan ñan lik. Im aolep ro rej tune in. Irooj Jisōs. Aolep ippān doon. Irooj Jisōs. Ña juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd. Karreoik eō jān aolep likjab kein aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im ij tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe eō. Koṃṃool kōn aṃ lọmọọren eō. Jetōb Kwōjarjar, itok ñan būruō jān kiiō ñan iien ko rej itok. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool. Koṃṃool kōn aolep rein raar jar jar in. Ña ij jar bwe ñe ewōr juon ak ruo, Irooj, kōṃṃan bwe en kajoor ñan dipuk men ko reppen enaaj peji ilo mour in an. Kōjeraaṃṃan. Ilo etan Jisōs. Hallelujah. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Rainin jenaaj bōk juon offering. Im offering in ej etal ñan mission offering. Eñin men eo kōmro eṃōj amro karōke. Im eṃōj amro schedule e bwe aolep jeṃḷọk, aolep jinoin allōñ, jenaaj bōk offering ñan mission. Elōñ adeañ rūkaki rej pād ilo mission. Āinwōt rūkaki in ilo Ṃajeḷ ej pād ilo mission. Jouj jenaaj jipañ rūkaki rein ad. Elōñ adeañ rūkaki in King rej pād ilo mission. Jenaaj jipañ er. Amen. Kwaikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj leto letak envelope. Shubalarama. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwōkōṇaan leḷọk im jipañḷọk mission, kwōj pād ilo online, text to give, Pushpay. Aolepen wāween leḷọk rej pād ilo screen eo. Jipañ rūkaki rein ak rein karijeraṇ Anij im rej ri ānbwinnier kōn jerbal eo. Ña ij encourage aolep ri tōl ro ijin. Jouj jenaaj kōṃṃane ñan mission. Oh, Jesus. Lelōñḷọk peiṃ. Kwaikuj juon aṃ envelope. Elōñ pā rej kajutak ijo. Come on, usher. Elōñ ke jelikjab jāne? Ikōṇaan eñin ñan eok. Jesus, ikōṇaan eñin ñan eok. Jibboñ raelep jota kab likūt in bok. Ikōṇaan eñin ñan eok. Ikōṇaan eñin ñan eok, Jesus. Ikōṇaan eñin ñan eok, Jesus, ikōṇaan eñin ñan eok. O jibboñ raelep jota kab likūt in bok. Ikōṇaan eñin. Kūr ñan Jesus. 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 Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Oh, Jesus. Ikōṇaan eñin ñan eok. Jesus. Irooj, koṃṃool kōn jeṃḷọkin iien in. Koṃṃool kōn ta in ededeḷọk aṃ jiroñ kōm. Ña ij jar bwe kwōn door naan in ilo būruōm. Kōmin mour kake. En juon naan eo enaaj kakeememej kōm, rōjañ kōm. Bwe eñin kii eo, eñin iaḷ eo, ṃool eo im mour eo ej ilo am itok ñan eok Jisōs. Seal e naan in ilo būruon kajjojo. Kōm otemjej, kōm ar roñjake, rein rej tune in barāinwōt. Kiiō ña ij jar kōn aolep rein rej pojak in leḷọk ilo jota in ak raelepen rainin. Ñan jipañ rikaki rein aṃ rej pād ilo field im rup ānbwinnier im serve. Kōṃṃan bwe naan eo aṃ en tōpar soul an armej bwe ren itok ñan lọmọọr. Kōjeraaṃṃan baaṃle kein rej pojak in leḷọk. Kōjeraaṃṃan kōm jiṃor. Kōjeraaṃṃan aolep rein rej tune in. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en itok ioom. Kōjeraaṃṃan jiddik ñan rūtto. Ilo am diwōjḷọk im ilo am deḷọñtok, kōṃṃan bwe kōmin lutōkḷọk kōn jeraaṃṃan ilo rainin. Āindein ij jar koṃṃool im aolep ren ba ippān doon. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs, bōk ṃaantak offering eo aṃ. Anij en kōjeraaṃṃan, jeraaṃṃan ilo 6 awa jota in.